Patturu turu bekkunore, mui icche tomare degebatte jangor ami hene aam horbo banei bunai hei guri gurai. Amun digine tumi hoyekjone mone hoi babor mone mone odinni mai huttun aam pelakkoi. Igun bile actually baro majje aam honne. Jara town-ot agon, Agartala, tara hini hei paribakkoi, ye available age, Lake Chomoni bazarot 300 tenga keji guri pai ei amun. Te ikkine ami amun, ama amun sulibong. Te amar ikkine amun ami suli puribong, okto igo ami ikke suli puribong ama amun. Te amun suli porade porade finally ikkine purelongoi. Te amun ikkine padol padol guri hudibong ami. Inni padol padol guri hudode inni ek dagi morichun hola guri gurai ready guribak, morich badibatte sidol dinei. Te amar inni mui inni amun hudongor. Tumi jedok padol guri hudi pariba, sedok bej gom obo hudana. Mor do padol or, hintu temon no otte ai, bej no or. Hitte amun ole ekka pedeye aam, taja taja noi, tatka tatka noi. Adamot ole gajottun loge loge pajje ole tatka tatka aam pai. Te amar inni morichun hola olak, inni ek dagi badodon morichun. Inni morich badode mui inni amun hudim. Hele sot, hele sot, hele ejo ejo, honna honna hebo. Judi tumi Te ikkine ami ole gulibong morichannoi, sidol di morich batti morichan ole. Te samicche gulana temon sot noi, senotte attoi gulir, attoi gulode ole, gulile ole bekkani mix gora oi gula jai, te hade sot oi aro bej. Te aja gorong tumi mo video gan gom peba. Mui indi morichani guli puribong mui. Te ami aste aste guri hebatte ready obong. Mui bana ecche tomare iddur song degem. Hade hene hei siyan ole no degem ar. Ecchette iddur oi. Aja gorong tumi mo video gan gom peba, gom pele tumi ekkena like goccho, share goccho, ar parile subscribe guri do. Jodi tomattun gom pele, te ecchette iddur.